Cada vez llega el un fuerte ulan, uno el escuela elementaria del San Jose Gusu na mga escuela que ta sali afectado. No hay pa man subi otra vez el nivel del agua na escuela, pero hindi ta está campante el principal de la escuela, Annalisa Martin. A según con Martin, ya principia sila man secure con mga libro y mga facilidad en tal caso subi el agua, hindi este sigi muha. Puera con este ordena también el principal na mga maestra para preparar con di ila mga modular lessons en tal caso tiene que suspende clase na escuela. Basta ulan niya, mga importante gamit like mga documents, so ariba agad se, even computers, man secure agad se para si man baha man, kay na man kita choice, okay agad na lugar ya todo. And then, chene ya tami sila preparaw modular lessons na akel if man baha, syempre mga 2 to 3 days so sila class, so bira sila para man cover up LD ila mga missing lessons, so chene sila mga activities para man ase kunakel. Además, desde abril el clase del junio no hay más ocupa mga estudiante con el 7 classroom adelante porción de la escuela. Este siendo esperanzado con este bunca el DPWH a mediante el proyecto de ancha con el camino. Según con el principal, este porción donde antes está el grade 1 y grade 2, amo pirmita sale afectado na ulan por causa que bajura el lugar. El momento levanta otra vez nuevo edificio na escuela, el hace con este elevated, a ver hindi insigdas puede entrar el agua ulan. Since ano affected man LF4 road widening, soon to be ano na implemented. So yan vacate ya kami since del opening. Para ready ya kami sila, hindi na sila ora-orada pa kambya. So grade 1 sit and occupy, and that's the reason porque el grade 1 and grade 2 shifting sila ara. Grade 1 morning, el grade 2 afternoon. El escuela elementaria uno lang na mga lugar na barangay de San Jose Gusu kita sali afectado. Puera pa na otros bahura lugar y calle na barangay kita sumi na agua ulan llegar el fuerte aguacero. A según con el barrio Capitan Joel Esteban, ta subi el agua na cuantos lugar el momento man overflow el agua desde Narillo. Puera na limpieza kita conducina cada desagüe, continuando también el proyecto para hacer subir con el riprap na Rio. Tiene kami ongoing projects ali na Rio, which from DPWH through congressional funds, tas is subi el riprap. So siguro one of the prevention is kay hindi man overflow el agua. Base na forecast del PAGASA, el mal tiempo y ulan ta experiencia el ciudad por causa na efecto del un Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Aviso del barangay con el mga residente ta está cerca na río para pirmi está vigilante y preparado na posible avenida na lugar. Cristel Almonia, Dateline Zamboanga.